Eh. Banyak banget. Be. Empang mursad ya. Kan baru ini. Empang mursad ya sekarang di empang mursad. Banyak yang be. Selamat pagi sobat mancing. Sekarang kita ada lagi di spot poncol ya. Ada empang Pak Mursad sekarang nih. Oke. Banyak. Bos, ada penampakan bos. Awan langsung. Emong. Salah serius. Tep. Pas. Endak tuh. Pemirsa, angkat deh. Mantap. Oke. Putihan. Lihat nih monster. Tap. Top. Saya ada di sebelah sana ya guys. Sekarang saya ada di sini, pindah. Banyak penuh, ini sepi. Ya.
Oke, tutup. Panas banget, bro. Ya. Kondisinya pemancing banyak ya. Pada ngadem loh, panasan. Panasnya pol. Habis. Oke. Apa itu? Terima kasih, Be. Udah gede nih. Ini doang, cuy. Tapi ya